8. ayın sonucu bayağı birçok kişi ekilmemiş olarak gördü. Hani ekim mi değil mi orasında muallakta kaldı. Ben ekim olduğunu söyledikten sonra birçok kişi inandı. Ama bayağı istediğiniz gibi, istediğiniz çizgiye tamamen çizdiler. Hani yaklaşık olarak bu benim 8. ayın içerisindeyim. Bugün bir PRP'ye daha geçireceğim şimdi. Toplamda 8 ay süresinde sürekli iletişim halindeydik. Saç işte hangi durumda olduğunu sürekli fotoğraf almamı istediler. Sürekli hep iletişimdeydik. Sağ olsun Ramazan Bey, sonrasında burada PB'ye geldim arkadaşlar. Sürekli hep tamamen destekleyici, böyle mutlu ederek ilerledi. Ve Gayer'e tamamen herkese teşekkür ederim.